Vengash en buena ora a Ladino 21, el kantoniko de kuentos, refranes i, de vez en kuando, kantikas en muestra lengua sefaradi. Oy tenemos el plazer de toparmos kon muestro amigo Kenan Cruz. En buena ora vengas, Kenan. Grasias. Ke haber? Todo bueno, mersi. I dunke te keria demandar, karo Kenan, un pokitiko, ken es Kenan Cruz? Ande nasites, ande te engrandesites, kualo te plaze azer? Me yamo Kenan, Kenan Cruz Çilli. Siempre uzo mis dos alkunyas. Uno es de mi madre, uno es de mi padre. Nasi en Inglaterra. Mis padres se konosieron ayi. Mi madre, ke esta en Gan Eden, era portugeza. Mi papa es turko. Kuando era muy chiko, un ijiko kon 2 anyos, trokimos a la Turkia, a una sivdad en la parte sur de la Turkia, Antalya, i me engrandesi ayi. Estudii siempre asta el liseo en una eskola internasionala. Entonses, ayi siempre tuve munchos amigos de munchos paizes, inkluyendo Israel. La universidad en el estranjero, en Olanda. Me ambezi ayi 3 anyos. Tambien ize un semestre en Yerushalayim. I agora esto en un anyo sabatiko i en oktubre va a empesar mis estudios de master, si todo kontinua mijor, komo normal. Maraviyas. I kualo mos puedes kontar de estos estudios? Kualo vas a estudiar espesifikamente? En Oxford va a kontinuar kon la lengua ebraika, kon ebreo. Empesi kon ebreo en la universidad en Olanda, en Leiden, i me gusto muncho i ize karar de kontinuar kon eso. Ama en jeneral el kurso se yama Estudios del Medio Oriente i yo kreo ke tengas muncha libertad de eskojer lo ke keres azer i lo ke keres eskrivir i lo ke keres investigar. Yo tengo unas ideas, ama de ainda no ize un karar kompleto. Perfekto. I dunke kreo ke agora es un buen momento para demandarte ke lenguas avlas i komo te ambezates el ladino en partikular. Ke lenguas avlo? Es una demanda difisil.